Ôbmierzło skleroza. Wiycie, moje wyroztōmiłe, łapnōłech sie na tym, iże durch i jednym ciyngym spōminała mi sie roztōmajte fale i cufale ze downych lot, a coroz czyńścij blank ci już przepōminōm, coch robioł wczorej, coch mioł zrobić za sprawōnki, coch ôbiecoł mojij babeczce i take tam insze. Sztyjc medikuja, spōminōm roztōmajte wicne, szpasowne cufale ze mojich młodych lot, przilazujōm mi do filipa, nojbardzij we śniku, geszichty, kere mi sie przitrefiły 40 lot tymu nazod. I niy godōm sam ino ô dziołchach, frelach, ze wtorymi żech kejsik zolecioł, ze kerymi żech tańcowoł, abo kerech mioł festelnie rod, chocia ône wcyg jakosik myni. Ino mie sie zdo, co wszysko ci jakosik wteda było lepszyjsze, szpasowniejsze i bardzij wercite. Wiycie, cołke nasze życie to tak prowdōm je ci to tako srogachno czorno dziura, do kerej wartko ślatujōm wszyjske minutki, godziny, dnie, tydnie, miesiōnce, kere tracymy na wszyjsko, co je blank mało ważne i psińcowe wercie. Tracymy je na roztopierzanie sie, na ta uwijaczka za betkōma. Je to na isto czas, kery my same utopili we haźliku i no jeszcze niy spuścili po sia wody. A nōm niyskorzij ôstowajōm no te corozki srogsze dziury we filipie, jak to Angiejbery godajōm, te zaniki pamiyńci, abo ci sie już ku nōm przikludziyła ta diosecko ôbmierzło skleroza. Mocie tyż już take doległości, a? Tōż, ludkowie, niy tropcie sie, niy sōmeście same ze tōm niymocōm. Jeści u nos pierōnym dużo, jeści nos ludzi, wtorym fest dopolo skleroza na isto mocka. I niy bōłbych sam ô tym dzisiej gowyndzioł, kejby niy trefiōł ci mie niydowno jednego mojigo starego kamrata ze flika ôd Morcinku. Niy widzieliśmy sie chyba ze 30 lot. Zefel bōł ci zawdy rosłym, urodnym chopym, mocka wysztudyrowanym, furt tyż we robocie sztrajgowoł, zajmoł co jak kejsik roztōmajte ci wysoke sztele i fōnkcyje. Terozki ci bōł ale jakisik ôklapniōny, przigibany ku ziymi, fresa mioł stopierōńsko posmorszczano i ciōngło ôd niego jakōmsik usmolōnōm bōńdźwolōm. Bōł taki jakisik bez siebie, przimulōny. Serwus, Zefel, stopierōńsko downoch cie niy widzioł. A co ty sam tukej we tyj naszyj dzielnicy robisz? Spytołech sie go, kej go ino uwidzioł. A witej, witej, chopie. A my sie znōmy? My sie znōmy? Ustōń, gupiec, niy pamiyntŏsz? Przeca my łazili do jednyj szuli, do naszyj siedymnostki, prōbuja mu sie przipōmnieć. Ja, ja, siedymnostki. Ale to było zakozane. Niy lza sie było zadować ze siedymnostkōma. Zefel, pizło ci coś na mózgownica, przeca jo godōm sam terozki ô tyj naszyj szkole, ô szuli, kaj myśmy sie piyrszy rŏz trefili za bajtla. No, no, a rzyknij mi, skany, no, skany my sie znōmy? Pytŏ sie tyn mōj stary kamrat. Znōmy sie ôd bajtla, ze szuli, a jeszcze skorzij ze ôchronki przi tyj naszyj siedymnostce. Niy ôczysz tego, chopie? Ja, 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 jo przeca wszysko pamiyntōm, ja, ta szula to była kaj, pytŏ sie dalszyj tyn mōj kamrat. Jezderkusie, kuknij tam we strōna kościoła naszyj Józefki, na winklu Krojcki i Logiewnicki, styrce naszo szula, naszo siedymnostka. A, ja, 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 już, już, chopie, miarkuja. Ja, ja, a jak cie, chopie, mianujōm? Ja, boch już deczko przepōmnioł. Ojgyn, joch je Ojgyn. Ja, dziś go, Ojgyn, synek ôd Rózy Kosmania, szwestry Elzy Śliwiny, wtoro sie wziyna bōnusia za chopa, a jeszcze miołeś, chopie, starka Sukienicka, ja, Klara Sukienicka, ja? No, to jednak spokopiłeś, ze kim godŏsz, richtig, jo mioł starka Klara. No ja, no ja. A ô jako to Klara ci sie rozłazi? Znōmy sie przeca tela, co jo niy miarkuja, ô jakij Klarze ty rządzisz. Dobra, Zefel, wlejzymy rajn do tego mojigo szynku, ôbsztaluja po ladze biru i po sznapsie, to sie możno jakosik dzisiej dogodōmy. Ja, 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 po sznapsie, po sznapsie, uradowoł sie tyn stary kamrat. Ale wiysz, jo mōm barzij rod gryfnisty lampus dobrego wina, ja, ja, jo mōm rod wino, zimne wino, ôdrzyknōł Zefel. Bo musza ci ôpedzieć, jaki mi sie fal przitrefiōł. Wiysz, wleźli my do szynku, ôbsztalowałech u gospodskigo, co mioł ôbsztalować, zicli my sie na takich szykownistych drzewnianych bankach, no i czekōm, co z czym mi tyn zefel bydzie ôsprawioł. Ty, kamracie, sto pierōnōw, a jakoż to tyż to, jak sie to, chopie, mianujōm, bo mi te twoje miano na zicher wyfurgło ze filipa. Ojgyn! Mianujōm mie Ojgyn. Ja, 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 wybocz, ale coś ich ôstatnio, że taki, wiysz, zalotany i niy poradza ci tak gibko pozbiyrać myślōnku. A coch my to godali, Ojgyn? Miołeś mi ôsprawiać, cōż ci sie tyż przitrefiło niydowno, ileś taki rod bōł. Ja, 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 pamiyntōm, pamiyntōm. No, to szluknymy i mogesz gowyndzić, zefel. Podniōsłech kufa i czekōm na to, co bydzie mi tyn zefel eklerowoł. Ja, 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 wiysz, Ojgyn, tak jakosik bez lato, możno we sierpniu, abo no już, no już genau niy bocza, spichnōłech ci sie, tak prowdōm to szczaśli my sie na plantach przi tym knapszafcie ze takōm jednōm fest szykownōm dziołchōm. No, możno niy była już tako młodo, ale dosik wyzgyrno jak rajfno i miała ci wszysko, co babie przynŏleży. I przecia, i zasia, zagodołech ci ku nij gryfnie. Co jo to godōm? Ja, ja, zagodołech ci ku nij gryfnie, ja, jużsik po kielanostku minutkach napytołech, co jo to godōm? Ja, napytołech ci jōm do mie do dōm. Niy wiysz, mi sam nudli, godōm ci mu na to. Na isto tak było. No, no ja, przikludziłech do sia do dōm, zaciōngech zanawieski i wszyjske sztory, ôzhajcowołech we żeleźnioku, narychtowołech świyczki, dwa lampusy i flaszka wina. Wina, wina, co jo to mioł godać ô tym winie? Co jo to mioł godać ô winie? A, ja już wiym. Hornyli my po jednym, zrobiło sie zdziebko gorko, toch jōm ci beztōż napoczōn po lekuśku ôpaternie seblykać. Chopie, aleś ty je wartki, ani bych niy pomyśloł. Wlozech mu we słōwecko. Wartki, niy wartki, wartki, niy, jezderkusie, mianowała sie ôna Waleska? Chyba Waleska, genau tak jak cera ôd tyjoka, kerego mamulka i fater ôd tōnika przilazowali jak motry do mojij tyj sōmsiadki Gryty, a jejich ujek to bōł szwagier ôd bracika babeczki karlikowego ôjca. Chopie, niy fandzol sam bele co, ino godej, co było dalszyj ze tym seblykaniym. Deczko, że jak sie snerwowoł, niy? A no, ja, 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 co chto godoł, co chto, ja, ja, tak po lekuśku nalołech jeszcze po jednyj glasce wina i biera sie dalszyj do tego seblykaniŏ. Ja, no. Jezderkusie, niy poradzisz to gibcij ôsprawiać, musisz to wlyc choby gumin, choby bachory ze ôlejym. Dociep mōj drugi kamrat Ecik, kery bez tyn czas przyszoł sie ku nōm. Po leku, po leku, chopy, wszysko podlegaje, wszysko podlegaje. No to seblykōm ci jōm, polywōm, zaś seblykōm, zaś polywōm, zasik seblykōm, zaś polywōm. I kech żech już bōł ci przi cycynhaltrze, biera jōm pieślawo. Kaj jōm tu biera, no? Ja, biera ci jōm ôpaternie pod parza, ja, ja, pod parza i smyca ci jōm ku tyj mojij srogij Zofie. Jerunie, ty ci mosz ale ruła. Dyć iś przicia idzie mory chycić, dukszy niy poradzisz jij seblykać. Już napoczynōm nogli. Jezderku, jezderku. A ô czym jo to godoł? Ô czym jo to godoł? No spōmnij mi te, niy, jakeś to sie już zaś mianowoł, jakeś to sie już zaś mianowoł. Ojgyn mie mianujōm, zefel! Ojgyn! Ojgyn! Ja, ja, oj, ja, wiysz, miołech ci psioka, takigo maluśkigo kejtra, ze wtorym deptołech zawdy na szpacer do pana Ziętkowego Parku Kultury. Chopie, dej pokōj ze tym psiokym, ino godej, coś dalszyj dziołoł ze tōm babōm, niy strzimoł Ecik. No ja, ja, kech ci jōm już dostoł, co to było? A ja, kech ci jōm dostoł na zofa, biera sie za tyn bistenhalter, grajfuja do, jest ze bzinka i mōm ci jōm już gansago. No, no tak ci jōm Pōnbōczek stworził. Ja, jak Pōnbōczek stworził, ja. Zefel, cosik mi sie zdo, iżeś sam terozki zdziebko przetrajbowoł, możno za tela przeciōngnōł, wlozech mu we słōwecka. Doczkej, doczkej, no ty, jak ci to tam było na te miano? Ja, ja, jo musza przeca ôpedzieć, to wszysko podlegaj. Ale ô czym jo to godoł, ô czym jo to godoł? Ano ô tym, iżeś już ściep i bistenhalter i brołeś sie za batki. Ja, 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 bistenhalter i batki. Chopy, chopy, dze tym trza dować pozōr. razu, ciōngnōł dalszy Zefel. Widzicie sam tyn sznit pod ślypiym, ja? Widzicie, ja? No tōż iże widzymy, ôdrzyknōł Elcik. Godej, godej dalij. A, to jeszcze mōm ôd moich młodych ferniokowych czasōw. Chopie, ô czym ty sam terozki fanzolisz? Ja, ja, ôd ferniokowych młodych lŏt, ja, ja. Miołech ci dziołcha, kery mamulka była przedowaczkōm maszarza Walczaka, a ôjciec gnypiōł na gruby do kupy ze Ernstym, szwagrym Antkowego bracika, tego, co to sie ôżyniōł ze cerōm ôd staryj Piōntkowyj. No tyj, co to na krojce sprzedowała nojlepszyjszy żur. Chopie, dej już spokōj tym wszyjskim ludziōm i no godej dalszy, co ze tōm babōm, wtoroś przikludziōł bez lato do dōm. Sztopnōł go i ôbsztalowała jeszcze jedna raja. No ja, ja, ja. Jakech pedzioł? Co jŏ to pedzioł? Ja, ze tym bistenhaltrym Batkōma trza dować fest pozōr. Ta kresa, ta szrama to mōm ôd tego, iże jakech tyj mojij dziołsze chcioł seblyc batki, to puknōł w nich gōmin, kery prasknōł we moje bryle, ze kerych jedyn szpliterek hnetki by mi wytrzas ślyp. Chopie, godej ô tyj babeczce, keroś seblykoł latoś we chałpie. Ja, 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 już jōm, a na czym jŏ to sztopnōł? Na czym? No miołeś ci jōm już gancago tak, jak ci jōm Pōnbōczek stworzōł. Ja, ja, ja. Ôzepnōłech i bistenhalter ściepnōł ci i ôpaternie batki, a miała ci ôna, chocia to było lato, take jakesik barchanowe, futerbachowe batki, na kerych byli wysztrikowane roztōmajte farbiste kwiŏtki. Ty mosz sto pierōński langi lajtōng, chopie. No toż ôna je ci już blank sago, ale wiycie, chopie, mało ôpolōno. Pewnikym nikaj niy była bez lato na wywczasa. Styknie, Zefel, Zefel, godej, coś dalszy ś niōm robiōł, wrzysknōłech. No ja, co jŏ to godōm? A ja, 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 legła ci sie ôna na tyj mojij zofie, sagusińko, jak ci jōm Pōnbōczek stworzōł. A jŏ, a jŏ, a jŏ, chopie, zapōmniołech blank, co sie dalszy robi. Prŏwda, Zefel? Niy strzimołech dugszej. Ojgyn z Pniokōw.